Thank you, Diana. Hello, everyone. By the way, I no longer go by Natasha on stage. I am Miziguruka. Miziguruka. Okay, how many people speak French here? Okay, thank God. Because I was going to do it anyway. I was still going to do it in French. So, voilà, donc je continue en français. Je vais vous dire un truc, ça s'appelle adhésion. J'écris comme on tâte son pouls pour pincer le vide et tenter de ressentir, respirer, reconquérir mes émotions. C'est un peu ma façon de ne pas sombrer dans l'abysse de la désillusion. Tous les jours, je fais semblant de piger à quoi ça rime, pourquoi on rime quand on écrit, pourquoi on frime au lieu de vivre, pourquoi on rime des gestes collectifs. Pourquoi ces crimes sans motif contre ses propres convictions? À quoi ça sert d'avoir une opinion si on n'a pas le droit de se poser des questions? À quoi ça sert d'être différent s'il exprime en cause des différents? À quoi ça sert d'aimer s'il aime ce que t'aimais? Espère que tu sois plus ou moins comme dans son rêve. Il n'y a pas de trêve. Jusqu'à ce que tu crèves, tel ou tel voudra un jour ou l'autre que tu ressembles à une autre, que tu te vautres dans le confort de l'idée que tes idées ont du renfort. Et si tu mords à l'hameçon, tu te feras mal à l'âme sans chemin de retour. Je n'essaye pas de te faire la leçon, mais des fois je suis terrorisée par la peur qu'on a d'être la risée. On en devient paralysé, comme incapable d'extérioriser ce qui est vraiment au cœur de nos cœurs. Et c'est la langue de bois, en proie à la peur d'être toi, comme si tu ne voulais pas entendre ta propre voix, noyée dans le cœur pour protéger ton cœur. Et tu adhères. Tu adhères, tu adhères, tu adhères, tu adhères, tu adhères. Tu adhères à la cause, à la pose, aux moroses. Tu adhères quand il cause, tu adhères, même quand c'est amer, tu adhères. Tu apprends à te taire, tu adhères, tu adhères. Tu adhères à l'éphémère, tu adhères à l'ordinaire, tu adhères au pas clair, au système. Si t'aimes ou t'aimes pas, ne compte pas. Moi, j'ai faim. Moi, j'ai faim d'une faim sans fin, de liberté non limitée par une société hypocrite qui cite la tradition pour t'enfermer dans sa prison et se rappelle qu'on a changé d'époque pour te faire porter le froc quand ça les arrange. Et que dis-tu? Qu'on est pris? Qu'il faut baisser les armes, arrêter de sonner l'alarme pour vivre une vie sans charme, pour paraître normal, porter un bâton anal pour se tenir droit et rester dans les annales comme des gens banals qui ont su se tenir à carreau de l'autre côté des barreaux pour mourir en héros inconnus qui ne se sont jamais mis à nu. Non, je préfère rester une folle convaincue, une âme invaincue et pouvoir dire « j'ai vécu ». Merci beaucoup. Ok, voilà. Je suis tellement contente qu'il y a des gens qui puissent comprendre ce que j'étais en train de dire. Juste comme ça, je cherche rapidement, si ça ne vous dérange pas, devant vous. En attendant, je peux faire... Je ne sais pas qu'est-ce que je vais faire, mais il faut que je fasse quelque chose pour que, pendant que je réfléchisse à un poème, vu que je n'étais pas prête,
je puisse continuer à vous parler, faire comme si je suis toujours sur scène, là, avec vous, pendant que je cherche un poème, les amis. Je risque de lire n'importe lequel, parce que je ressens la pression de continuer à vous parler pendant que je suis en train de chercher mes mots. Oh là là. C'est bon? Ça va? Tout va bien? C'est moi qui stresse, hein? Sinon, tout va bien. Allez. I'm going to really do French all the way. Because that is the language in which I feel. If I did anything in English, honestly, I would feel like I'm cheating. So let me not cheat. If all goes well and you're not very tired of me being here in front of you, by the time I find my next poem. Voilà. It's called Meraneza. Vous avez déjà été à Meraneza? Ouais, c'est le coin où on fait des bêtises des fois. Alors, il m'a emmené dans un endroit à la beauté vierge. Dans un moment si divin qu'on aurait allumé un cierge. Il m'a raconté la vie de la nature, de sa voix la plus pure. Le parcours de Nyabarongo, des montagnes à la mer. J'ai écouté ce conte en m'imprégnant de tout l'espace vert qui rafraîchissait mes poumons de ses caresses de menthe, pendant que lui marchait dans une bouse de vache assez récente. Je riais en réfléchissant. La vie est une miraculeuse évidence dont la beauté se suffit à elle-même. Elle est sa propre essence et son propre moteur. Elle se délecte de sa propre saveur. La mer abreuve la montagne de pluie qui, reconnaissante, lui répond en lui dessinant des cours d'eau et des rivières en forme de serpents qui la gonfleront d'un immense plaisir une fois que ce message pourra lui parvenir. Suspendu sur un rocher, mon regard s'envolait par-dessus la vallée pour se poser sur un pic audacieux qui pénétrait le ciel voilé. De là, j'admirais la rivière aux 1000 facettes dont le prénom muet selon les villes visitées, tout en gardant sa robe ocre de renom. Moi, j'absorbais émerveillée l'immensité de l'univers qui me soufflait de sa bouche pleine de mystère. Il parlait de tout, des fois en ne disant rien. J'écoutais religieusement, le cœur plein. Il m'a aussi raconté l'histoire d'un homme qui prêchait l'amour à une époque où les gens de pouvoir nourrissaient la cour de croyances du peuple et la maintenaient avec ses espoirs. Tous les messagers de lumière étaient bannis pour le garder dans le noir. C'était la loi. Et la loi était devenue coutume, comportée comme un costume, pour ne l'enlever que dans l'intimité la plus intime, loin des regards suspects. Par prudence, on choisissait le silence si on souhaitait garder le respect. Pour oublier cette image suffocante, nous avons fait la course dans les bois pour provoquer des rires essoufflés que nous avons apaisés avec des baisers de joie. En partant, j'ai laissé mon chapeau à la colline par mégarde pour lui remercier de tous les bons souvenirs que j'en garde. C'était un excellent week-end. Merci beaucoup. C'est les 2 poèmes que je voulais partager avec vous.